Jesus molo di tondingku, ho do haporusangki. Tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Asa i paululuthon, hot ma ahu di lambungmi. Kita bersatu di dalam doa. Tuhan Allah Bapa kami, Allah yang kami sembah dalam Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Terpujilah nama-Mu ya Tuhan, Engkau tetap melindungi kami Tuhan, hingga pada saat ini ya Bapa, pribadi lepas pribadi ya Tuhan, keluarga lepas keluarga. Walaupun pada saat ini ya Tuhan, Engkau tahu kami sedang berlinang air mata. Engkau tahu kami sedang bersedih ya Tuhan, karena Engkau telah menjemput inang, parumaen, orang tua, kakak ataupun adik, inang boru Tambunan yang sangat kami kasihi ya Bapa. Yang seumur hidupnya kami tahu, beliau sangat baik, Bapa. Mungkin hati kami sudah bertanya-tanya, Bapa, kenapa terlalu cepat Engkau jemput? Tapi kami yakin, percaya, semua rencana-Mu, semua rencana-Mu, semua apa yang terjadi dalam hidup kami, terutama untuk yang ini adalah rencana yang baik, rencana yang indah, rencana damai sejahtera. Nggak sangka sebentar kali orang sakit, tiba-tiba sudah berangkat. Nggak pernah aku rasakan sakit. Baru nggak menyangka bahwa ternyata selama ini Kau adalah Eda yang luar biasa, yang selalu memberi penyemangat, yang selalu menjadi penghibur di tengah-tengah keluarga kami. Selamat jalan, Eda Labuju. Bahagialah di hadapan Tuhan kita, Yesus Kristus. Bang Tito, Wirda, Andi, kita sama-sama berduka, Ito. Tapi kami yakin dan percaya bahwa Ito pasti lebih berat menerima kenyataan ini. Wirda dan Andi, yang harus Ito bimbing, Ito jaga. Biarlah Tuhan Yesus terus memberikan kesehatan yang luar biasa untuk Ito, memberikan semangat yang baru untuk menjalani hari-hari ke depan, menggapai harapan yang lebih baik lagi. Wirda, kamu luar biasa. Anaknya adalah anak yang baik, kami percaya itu. Pasti pengorbananmu tidak akan sia-sia. Tetap berlaku baik, menuruti apa kata Papa. Kamu termasuk salah satu penyemangat buat Papa. Dan jaga adikmu Anggi. Kami semua keluarga Hutapea yakin dan percaya bahwa kamu akan mendapatkan yang terbaik ke depannya nanti. Sukses selalu. Buat kita semua, kiranya Tuhan Yesus memberikan kekuatan, kesehatan, panjang umur, khususnya buat inang kami yang sudah lansia. Tetaplah semangat, Inang, untuk membimbing kami semua pomparannya. Terima kasih. Keluarga besar pomparan Ompung Betty masih dapat berkumpul dalam keadaan sehat, walaupun ada beberapa keluarga kita yang dalam keadaan sakit saat ini, kiranya kita membawanya dalam doa. Eda, berat ngomongnya, Da. Tapi Eda sudah nggak sakit lagi berlama-lama. Dan aku paham kamu tahu. Selamat jalan, Eda, ya. Merasakan apa yang saat ini hati kalian rasakan. Diam, tidak menangis, bukan berarti kuat juga, tetapi bou harap, apalagi untuk Firda, saya, karena mama yang menjelaskan, tapi ini keadaannya Firda harus kuat. Eda yang sangat luar biasa. Tapi kita sadar bahwa semua itu adalah berkat Tuhan. Tuhan yang memberikan semuanya, dan kita percaya. Biarlah semuanya kita serahkan kepada Tuhan. Berikan apa yang terbaik, Tuhan telah memberikan apa yang terbaik untuk Eda. Hingga dia tidak akan merasakan sakit lagi. Dia telah sembuh dan dia telah di dalam pangkuan Tuhan kita. Sekali seminggu itu pasti kami ketemu. Dia selalu datang ke rumah, mengajak kami arisan, walaupun kadang itu arisan di Bekasi, dia selalu mampir ke Ciberem, padahal lewatin Bekasi. Menyemangati aku dalam mendidik anak-anak. Dalam segala persoalan, selalu curhat, selalu ada jalan keluar. Memang luar biasa. Selamat jalan, Mbak Firda. Walaupun mama udah pergi, kita tetap kompak ya, Firda, Andi ya. Banyak kenangan yang aku lewati sama Mama Firda, terutama waktu dia, aku masuk di keluarga besar Hutapea sebagai Nyonya Hutapea, banyak yang dikasih masukan sama Mama Firda, terus supportnya juga, dan pengalaman pertama yang aku berbekas sampai sekarang itu ketika kami sama-sama membuat sebuah acara kita yang pertama kali di Puncak. Kami berdua sebagai panitianya, walaupun itu sebenarnya panitia dadakan yang inisiatif sendiri gitu, di mana ya kita bisa mengakrabkan diri, kita buat acara gitu. Lalu aku bilang, "Oh ya, ya udah, aku punya kenalan, punya villa, ayo kita survei ke sana," gitu. Dan Mama Firda tuh tipe orang yang nggak pernah perhitungan untuk capek, kalau aku lihat sih ya. Dia selalu berkorban untuk kebaikan sama biar gimana, biar kompak gitu. Karena dia kayaknya punya kerinduan kita semua itu bisa saling dekat satu sama lain. Tidak pernah mengeluh. Ternyata dia bisa, apa, menahan Tapi inilah yang terbaik dari Tuhan. Kami percaya bahwa usahanya untuk sembuh sudah maksimal, tapi Tuhan kehendak lain dan kita berdoa semoga keluarga Firda dan Anggi diberikan kekuatan, terutama Firda ya, sebagai anak tertua mungkin harus tetap kuat dan juga harus jaga adiknya juga dan bisa menemani Bapak juga, karena aku tahu Bapak Firda tidak pernah sedikit pun jauh dari Mama Firda, dan inilah saatnya Bapak Firda harus berdiri sendiri gitu untuk kedepannya. Semoga tetap kuat. Memang inilah yang sangat berat dalam hidup. Ketika Tuhan memanggil seseorang yang sangat kita sayangi, yang menjadi panutan, menjadi ibu rumah tangga, menjadi teman curhat, teman berbagi suka dan duka, itu yang paling berat. Tapi saya percaya bahwa Tuhan sudah merencanakan ini buat keluarga ini semua. Dan saya juga yakin bahwa kalian memang sudah ada kekuatan yang diberikan Tuhan bahwa kalian sanggup untuk menerima ini. Untuk itu Tuhan memanggil mama dari anak-anak keluarga ini. Punguan na marolop ni roha. Nasida saluhut, habot rohanta, lemot rohanta. Alai diajari Tuhan i do hita tongtong mandohonan. Di bagasan ngolu na tongtong mandohonan, Tuhanta mandohonan. Alai boi hita ro inganan on. Mamereng pamangan. Hita on nang jala Tuhan, Tuhan. Mudah-mudahan di Tuhan nilai. Ia no. Di punguanta i. Mansai las do roha. Nang terjadi do na masalah. Terus do manganjuri acara. Molo do bapak ni si Firda, mandongani hami na jolo molo adong ulaon. Ai godang keluarganta di Jakarta on. Jadi tulang rorobot, jadi hulahula, jadi tulang. Sai lanjut do hami terus. Mauliate ma inang di sude pandonganion di hami, boi hadir torus di rumahta i. Di na huboto inang, adong tandingku dung di rumah sakit Tarakan. Langsung do tu HP hudok. Os roham da inang, Mama Firda. Songon na nigoran i do, lehon nang langsung sai do, marpos ni roha. Songon i ma nang di ho anakku, Bapak Firda. Ia mulai di rumah sakit baru ma ikut torus ho. Sai martelepon. Sai husungkun, sai husungkun. Dung operasi husungkun ho. Ndang dope inang tua na sadar dope. Masuk na husungkun muse, nunga inang tua, alai ndang boi dope mangkatai. Dung masuk na muse nunga saotik-saotik. Hape inang tua, itongku ma hubege paboahon na borhat. Alai las do rohangku amang. Dung diporgor ho songon na didok i pe, sai dipangido mulak-mulak, disungkun ho mulak tu dia. Hape mulak na tu Tuhan na do. Mauliate ma di Tuhan i, ditorangi pikiran ni Mak Firda parumaenhon. Boi ibana tulus borhat ditogu Tuhanta i tulangunna. Jadi pos ma roham, Amang, i ma na denggan, tajalo ma i, dipatauhon ma i na denggan i pasahaton ni Tuhan tu joloan on di anakku dohot pahompuku. Songon i nang pahompuku Firda, akan sepeninggal mama ini, Tuhan berikan yang terbaik sama pahompu, si Anggi yang masih belum selesai sekolah, jangan sampai mandek sekolahnya, ajarin adikmu ya, Ompung, ya. Jadi di hita sude ni Ompung Betty, ndang terlepas ada hormat sama dia, si Firda. Apalagi di pungu atas, nasida na torus mandongani hami. Jadi mudah-mudahan ma hita pe selalu dikenangi roh sehat, ma dohot virus corona on, boi hita pangse songon na biasa. Mauliate ma rohanta. Ganup ari ahu ditogutogu, ganup tingki diondingi ahu. Ganup ari ahu ditogutogu, ganup tingki diondingi ahu. Rap ma hita di Haleluya, Songon i ma di hami horong ni hulahula nami, domu tu dokter nami, tulang rese nami, laho pungkaonta ma ulaon pangarapoton di parmonding ni ina nami na jumolo on, Inang Nata Holongi, Nyonya Hutapea dohot jabuna. Andorang so tamulai, hujou hami ma hamuna tulang raja nami, hulahula Raja Tambunan. Hulahula nami Raja Tambunan, tulang Nainggolan Lumban Raja, tulang rorobot Raja Hutagaol, hulahula na martinodohon Raja Hutabarat, Raja Pakpahan, dohot Raja Damanik. Mauliate ma di hamu horong ni hulahula nami. Pomparan na hujahahon hami nangkiningan di hamu horong ni hulahula nami. Ia tulang na hulahula nami Raja Tambunan, nunga be singkop dison. Tulang Nainggolan Lumban Raja, horas jala gabe, marsogot ma nasida ro di ulaon adat. Suang songon i tulang rorobot Hulahula na martinodohon, Raja Hutabarat, Raja Pakpahan, dohot Raja Damanik, gabe jala horas ma tong. Jadi tulang raja nami, andorang so tabuka pangkataionta, di hami na mardongan tubu, asa horas patangkas hami laho mangido panuturion sian hamu horong ni hulahula nami. Jadi di hita na mardongan tubu sian Raja Hutapea, sahorong do hita sude dison, hupasahat ma tu Amanguda Sintua laho mangido panuturion sian horong ni hulahulanta. Pasahat ma tu Amanguda. Jadi mauliate ma di Jadi dohot pe, manang do i angka dongan tubu nami, dongan tubunta si Raja Hutapea. Jadi hita di angka siulaon, di roha, nang angka ulaon ro. Jadi, uju hita na marhahamaranggi, marhahamaranggi si Raja Hutapea. Parjolo si Raja Sabungan, na paduahon si Raja Unok, na patoluhon si Raja Bosi, adong do pe on, alai na marpanungkunan nami on. Sai ma hita na gabe sada ma hita. Mauliate. Jadi laos ma di hamu dongan sahuta nami. Tong di batu nami hamu, amang, satongan on. Hamu antara ni biasa na sabulan on. Ajari hamu nami, boi jaman na tema. Songon i ma di hamu hulahula nami, na hupasangapi hami. Hulahula Tambunan, Tulang Nainggolan, Tumpal Raja. Adong do na tulang nami, tulang nami, Raja Nainggolan, Tumpal Raja. Lain mungkin, ala adong karoa ulaon na mansai ringkot, ndang boi adopan nasida di acara keluarga di bagasan pagi on. Mungkin anggo tu angka ari marsogot, acara marsogot, ro do nasida. Songon i ma tulang rorobot nami Hutagaol. Sude hulahula na martinodohon, Hutabarat, Pakpahan, Raja Damanik, songon i nang hulahula ni dongan sahuta, aleale, songon i nang hulahula na martinodohon, Hutabarat, Raja Pakpahan, songon i nang Raja Damanik. Jadi raja nami, ala nunga dapot ina di boa nami, ala nunga raja nami, raja di Dari on, alani raja nami. Adong do patupa hami, sipanganon, ba raja nami, jolo mangkatai ma hita, baru annon marsipanganon, pasahat hami ma tu raja. Jadi songon i ma di hamu Raja Hutapea, anggo sian hami, ba taulahon ma jo ulaonta on, annon pe anggo na marsipanganon. Hita horong ni hulahula, nangkin tangkas tabege di pamoruonta Hutapea, naeng manjalo panuturion sian hita horong ni hulahula. Wah, ise ma hita na laho pasahathon panuturion? Ula, nga tangkas ala holan Tambunan do lape na adong on, pasahat hita ma ate. Dia on pe. Tu damang ma dohot abang, hamu ma na marsiaturan, na laho mangasahathon panuturion tu raja ni pamoruonta Hutapea on. Mauliate. Dos ma rohanta. Di bitungna tulang hita hulahula tu Raja Tambunan na marsiadopan tu raja ni pamoruonta Raja Hutapea. Jala ma rohanta, hupasahat ma tu damang. Damang ma na manuturi konsep ni raja ni pamoruonta. Oke, berarti kita hupasahat ma. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, songon i ma di hita na marhahamaranggi, na martonga tubu di panggabean, nangkaning nunga tangkas tutu hita masipadiajar di angka pangkataion. Songon i ma di angka horong ni tumangta dohot angka tulang ni haha parboruta manantuhon niangkon di sondo nasida i. Nunga do songon i amang boruta Raja Hutapea, nasida di na marsogot manogot sintong parentong pabotohon songon dia ma na naeng siulahon ni nasida marsogot di partua ni borunta ni boruta Mangkostang, di alam Tuhanta, jadi on pe, naeng pe dibantu hamu na laho pasahathon panturion tu amang borunta Raja Hutapea. On pe hujalo ma i dohot denggan, jala hulaholongkon tong di bagasan las ni roha. Jadi mauliate ma tu Amanta na martua Debata. Songon i ma nang di hamuna amang boru nami Raja Hutapea, amang boru, tutu nunga dibaen hamu martampak tu hami dison. Hulahulamuna Tampubolon tu Raja Baruara, i ma di borumuna naung jumolo di alam Tuhanta, boru nami, iboto nami, apalagi tingki on. On pe amang boru, bapak tingki on, hupasahat hami ma tu hamu. Jadi, ditaringot di pangidoanmuna nangkaning amang boru, manang na jolo marsipanganon, manang na mardomu hita parjolo, alai olo dos rohanta, sada tahinta. Ai sian hami hulahulamuna Raja Tambunan, kemarin ma nian jolo taulahon ma jolo tahatai, songon dia ma hombar marsogot na naeng sidohononta na laho pasahathon boru nami, iboto nami on. I ma sian hami hulahulamuna, parjolo pasahat hami tu hamu amang boru nami. Jadi, mauliate ma tulang, ya, ya. Mauliate ma muna, mauliate ma marsipanganon, muna, jo selamat itu, jo, tapai ma, mauliate ma, mauliate ma tulang. Jadi, songon i ma tulang, andorang so molo hami angka pangkataion, asa pasahat ma jo tu bona ni hasuhuton, na laho pasahathon, manjaha di ngolu, ala sian i do annon harohanna, boi annon angka na naeng sihata. Jadi songon i ma tulang. Jadi, tu bona ni hasuhuton. Jadi, mandok mauliate ma tutu di hita, ala dilehon dope hita kesehatan, las ni roha di bagasan borngin on, boi hita maria raja, i ma na dialap kakak nami na bostang di bagasan borngin on. Jadi, au sandiri, i ma apala ni anggi sian abang nami, au ma sian Medan. Jadi, hujalo ma jolo jujur ngolu ni kakak nami na borngin on. Horas amang inang, tarlumobi ma di ibana horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Hujahahon hami ma saonnari songon jujur ngolu angkang nami on, na naung jolo dialap Tuhan i, manang inang na tahaholongi on. Ia inang na tahaholongi on, margoar ma Evelina Magdalena boru Tambunan, tubu ni tulang nami W. Tambunan na hinan, na tulang nami boru Hutagaol na hinan, tubu ma di tanggal 16 April tahun 1962. Ia angkang nami on na martindodohon sia halak, anak opat halak dohot boru lima halak. Jala angkang nami on ma tubu ni tulang dohot tulang nami na paonomhon. anak ni parjolo, i ma hata guna na hinan, mangalap boru ni raja i, boru Sibarani na hinan. Anak na paduahon, i ma B. Tambunan, mangalap boru ni raja i, boru Hutagaol. Anak ni patoluhon, i ma A. Tambunan na hinan, mangalap boru ni raja i, boru Sihotang. Anak ni paopathon, i ma P. Tambunan na hinan, mangalap boru ni raja i, boru Simorangkir. Boru na parjolo, marhamulian ma tu marga Sinambela. Boru na paduahon, marhamulian ma tu marga Tampubolon. Boru na patoluhon, marhamulian ma tu marga Pardede. Boru na paopathon, i ma angka nami on, manang inang na taradop-adop nuaeng on, ma na nialap abang nami Sintua G. Hutapea sian Pasur Batu Tarutung. Boru na palimahon, marhamulian ma tu marga Tarihoran. Marhasohotan ma angka nami on manang inang na tahaholongi on tu abang nami Sintua Gerhard Hutapea, i ma di tanggal 19 Juni 991. Jala tarpasupasu ma i di HKBP Pearaja, HKBP Pearaja Kebayoran Lama. Abang nami Sintua G. Hutapea on tubu ni amang nami Sintua H. Hutapea boru Nainggolan, Urumban Raja. Onom halak ma hami martinodohon, opat halak ma baoa dohot boru dua halak. Songon i ma hami na martinodohon. Anak na parjolo i ma Sintua G. Hutapea mangalap boru ni raja i boru Tambunan, i ma inang na tahaholongi on. Anak ni paduahon i ma H. Hutapea mangalap boru ni raja i boru Hutabarat. Anak ni patoluhon i ma P. Hutapea mangalap boru ni raja i boru Pakpahan. Anak na paopathon i ma M. Hutapea mangalap boru ni raja i boru Damanik. Boru na parjolo marhamulian ma tu tubu ni amangboru nami marga Bangun. Boru na paduahon marhamulian ma tu tubu ni amangboru nami marga Sihombing na hinan. Pinompar dibasabasa Tuhanta do abang dohot angkang nami on dua halak dakdanak boru, i ma sada Firda Elga Paulina boru Hutapea, nunga karejo boru nami on gabe guru. Dua, anggo Angginada Sarwita boru Hutapea, marsikola dope. Jala ndang marhasohotan dope boru nami na dua on, asa diboan hamu amang raja inang soripada, hulahula dohot tulang nami do tangiang di tangiangmuna boru nami na dua on. Parsahiton. Songon on ma pardalanan ni sahit ni angkang nami on. Di tanggal 31 Desember tahun 2021, mulak ma inang tahaholongi on tu bona ni pasogit, ala naung dialap Tuhanta nantulang nami, i ma Nyonya Tambunan boru Hutagaol. Jala di awal Januari 2022, mulak tu Jakarta, jala mulana Mulai ma merasa kurang sehat. Sekitar awal bulan Februari tahun 2021, mansai 2022, mansai ma inanami on jala dalam perawatan rumah sakit ma na hurang lobi sabulan. Jala jala mansai i, posisi mansai do tu inanami on diopname di awal Maret tahun 2022, sahat tu marujung ngolu dirawat ma inanami on di Rumah Sakit Tarakan, Jakarta Pusat. Marujung ngolu ma ni inanami on, i ma di ari Sabtu tanggal 28 Maret 2022, sekitar jam 6 pagi di Rumah Sakit Tarakan, Jakarta Pusat. Marumur ma imana 60 tahun kurang lobi sabulan. Dipataru ma kemudian di ari Senin tanggal 28 Maret 2022 tu Taman Pemakaman Umum Taman Museum. Tarsongon i na boi tarparlojor hami singkat ni jujur ngolu di angka manang inanami on na tahalangi on. Molo tung adong pe na hurang di jujur ngolu di angka nami on, sampulu jari-jari di pasampuluon di manjunjung. Parjolo sahat sahali hami mangido maaf tu hata i ma na pasitongtong. Mauliate, Tuhanta ma na mandongani hita. Horas. Jadi songon i ma raja nami. Jujur ngolu na pinasahat ni hasuhuton nami. Tapangan ma hamu raja nami. Ula tahurangan. Jadi molo sulut raja nami. Rencana nami yang di ari marsogot di mana tangiang na hita asa anggiat boi aha na di sangkapan ni keluarga on di pudian ni inanami naung jumolo di atas lima raja nami. Mauliate ma di hamuna, amangboru nami Raja Hutabarat. Ia di hamuna ma tu jojor di barisan hamuna. Jujur ngolu ni iboto nami, namboru nami, boru nami, nangkaning marhite sian i do, amangboru. Nia tangkas do i, amangboru, di tingki na marhamulian iboto nami on. Ianggo tangiang ni hami, hulahulamuna dohot angka tulangmuna saluhutna, i do pangidoan hami tu Amanta na martua Debata. Asa nian marlalu toru marlompan ginjang. Mardangka tu hambirang, mardangka ia tu siamun. I do ianggo tangiang nami, amangboru. Asa nian di pangidoan hami tu Amanta na martua Debata. Asa sahat tu na saur matua nian iboto nami on dohot lae nami on. Alai i ma, amangboru, lambin na ditahion ma Debata do ianggo na manontuhon dalanna. Ndang simanuk-manuk i manang sipomparan roha, ndang siamun, ndang sidoro tungkuk manang siamun lomo ni roha ianggo hita na mangolu on. Alai hombar tusi, amangboru, tongtong do i bagasan na tarido hamuna saluhutna, amangboru nami Raja Hutabarat. Tarlumobi di hami hulahulamuna dohot tulangmuna. Nangkaning na tangkas huhatahon tu hamuna, amangboru nami, i ma di pasahat ni iboto nami on, tangkas do i dipangidohon hami tu Amanta Debata. Alai ndang roha nami na saut, ndang rohanta na saut. Sangkap ni Debata do na manontuhon dalan ni parrumatanggaon ni iboto nami on dohot lae nami on. Hombar tusi, amangboru, dipangido hamu ma so di na mangido tangiang ma hamuna tu hami hulahulamuna dohot angka tulangmuna, i ma na laho pasahathon boru nami, boru nami, iboto nami on tu inganan parsatongkinan nami. Molo on pe amangboru, ala holan hami hulahulamuna Raja Tampubolon do dison. Hugabehon hami pangidoanmuna i, pangkorbanihon nami. Paboa hamu annon tu hahaanggi nami, tulangmuna Raja Nainggolan tu Raja, molo tulangmuna tu tulang nami Raja Tatal, boa hami pe. Tung di hamu amangboru. Jadi, mauliate ma tulang Raja Bolon. Jadi, songon angka pangidoan nami, raja nami, ala hamu ma nuaeng hulahula. Jadi, Raja Tampubolon. Jadi, molo hami tongos, hamuna, raja nami, hamu ma na laho mangaputi borumuna. Ia ma muse tulang nami Raja Nainggolan tu Raja Manurung, na gabe pasahathon tu inong ni anak nami. Tarsongon i ma nian amangboru, molo. Mauliate ma di hamuna amangboru nami, Raja Hutapea. Di tutu, molo i do na masa di buatmuna, laos martanggung jawab hamuna, hami ma marsogot pasahathon sangkap ni boru nami, iboto nami, namboru nami, nian pasahathon tuk ni lae nami, manang hela nami, marsogot sian haha nami ma i, ima tulangmuna Nainggolan Lumban Raja. Partingkian pasahat on. Jadi, santabi bolon ma, di loloan na marlaku ni roha. Ahu ison terlambat sian Nainggolan Lumban Raja, na gabe tulang di ulaonta sadari on. Santabi bolon ma di hamu sude, di hami parhundul nami Raja Tampubolon. Angka ni hubege hami sude, dohot jujur ma ni boru nami, borunta. Ala na sada parhundul do hita, molo sonari hamu i jolo, i pudi. I do tanda ni hita, na siajar-ajaran di parhundul. Jadi amangboru, na burju pangkilalaan nami do. Antari nga ro amangudaku dison ate. Ala na hurang sehat do ompung do, gabe hami ma perwakilan sian Depok. Nang na dia amangboru, marsogot ro do. Jadi molo nangkining bege hami, molo sangkut sian di parhundul, ala na diambangan do hamu Raja Tampubolon di parhundul. Hami ma i pudimuna, na gabe sian tujung tu bere nami. Ima raja i, ison Ama Firda ate. Jadi molo nangkining hutolopi hami ma pangidoanmuna i, molo songon dia denggan na marsogot pangidoanmuna i, hutolopi hami. Songon i ma sian hami Nainggolan Lumban Raja. Mauliate ma di hamuna parhundul nami. Ala denggan do dengke hamu sude pangidoan ni amangborunta i do amangboru. Nunga sada roha nami dos tahi nami, hulahula muna dohot tulang muna, ima dohot haha parhundul nami. Baru pe las ma roha muna amangboru, uduti hamu muse.